9 лет. После того, как Ильнат прожил со своей женой 9 лет, родили двух детей, он решил развестись, потому что какие-то проблемы начались. Но он свои проблемы Ильнат не хочет рассказывать, не хочет. Вот. Ну хотя бы маленький гына приоткрой, из-за чего. А что причина-то? Ниндәй причина? Һин кемгә ҡарап һөйләйһең? Юҡ, юҡ, подожди, мин аңламайым. Беләһегеҙме, ҡайҙа ҡарап Илнат? Ну, что сказать, тип? Беҙ ул кешене күрә алмайбыҙ, ладно, күрә. Ну, ул Минем кешене- уйлавымса, минем яҡҡа килсәк, җитмәгәндер, бәлкем внимание, чөнки гастрольләр күп. Шулай бит Ну, инде. это Ну, мин проблема шулай всех дип уйлыйм инде, артистов. да. Бәлкем финансы җитмәгәндер, бәлки матди як та җитмәгәндер, ул вакытта бит инде яшь, ну, тырышасың, тырышасың. Балаларымны яратам, балалар мине ярата. Мин тормыштан канәгать. А потом, как сольная карьера-то началась? Бөтен әйберне бетердем дә ике пакетымны алдым да чыгып киттем. Никуда А, ты уже вообще. Ушел от жены, короче, да? И решил заняться сольной карьерой, получается, да? Не только. Ну, бит әйтәм, ике пакет алдым Да, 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 сығып да. киттем. Пакет масып киткән, даже чемоданы булмаған. Саптырған И, пакет пятерочкаларға әйберҙәрен һалған да сығып киткән. И такой думаю: «Ага, все, я начинаю сольную карьеру». 6 меңгә снимать иттем. Бер комната. Шул Общежитие, квартира.